yapri selaina. Yak bai yak romwi swmai tangwi khatungwi rwchapnai. Khajani Tripuri dopha, chwng joto hani bwsa. Chini ayang thansa se, chwng buphang phangsani bedek bupra. Chwng sara bosor no amtwi khe tongo, kiching kwplao no chwng chini ani ama masa tongo, ani ang phano chwng kwrwi tongo. Chwng aswk bosor khai hamani chwng borok hai khe maya kho. Hwnkhe tiko tabuk manu ang belai belai no hambai maro. Emne saboni saichung bai obo hai khe rwjak tongo sai. Chini sir song tongo, sa tongma bai ni bo. Hai khe mano. EM Ronel. Chini sir Ronel. Rwma bai ni song ang khe mano. Wansuk da man obo hai khe je nini nukhungo jeta twi sokbai ano. Ang to wansuk ma yang twi rak kha khe mana no hwnwi. Khe tabuk ko mankha ba. Ang belai no hambai maro. Nok nukhungo tei ajinai rok sabo rok tong? Chini nok nukhungo to ajinai kwrwi ang no. Chini ang phai masa tongo. Bai khe rok choli? Kun khai choli gom tei kam kas khalai chalaio. Tei kun kwrwi. আজকে 12ই জানুয়ারি 2026, আমাদের পূজ্যনগর বাখিনগর কেন্দ্রের মাননীয় ইএম রোনাল্ড দেববর্মা এবং এডিসির উদ্যোগে আমরা আমাদের সমস্ত শাখা সংগঠনদের নিয়ে অভয়চরণ সাব জোনালের অন্তর্গত 10টা বিসির সমস্ত জায়গাতে আমাদের সাধ্যমতো এলাকার দুস্থ গরিব পরিবারকে আমরা বিনামূল্যে টিন বিতরণ করিতেছি। কারো উদ্যোগে? স্পেশালি আমাদের মাননীয় ইএম রোনাল্ড দেববর্মা এবং টিটিএডিসির প্রশাসনের উদ্যোগে। সেজন্য আজকে আমরা বেরিয়েছি আমাদের সাধ্য মোতাবেক। আজকে শুধু টিন নয়, আমরা এর সাথে সাথে যারা দুস্থ ফ্যামিলি, শীতের কাপড় কেনার মতো ক্ষমতা যাদের নেই, তাদেরকে আমরা কম্বলও বিতরণ করিতেছি। Rokno chwng tini teisa o swkango bo norok media through twi nukha na. Chwng nogo nogo thangwi haya khe bo condolence o thangwi chubachu khaima rok. Tini hwnkhe chwng haino hai chini kaisa nukhung chukjakya, Birmohon, tabuk chwng Birmohon o phaijak, Birmohon BC o. Chwng kaisa nukhung chukjaya no, kaisa nok tangna bagwi tin rw phaijak. Tai chwng tai chaita BC o haino chwng tai chaita tin yapharjaknai. Hwnkhe aboni logi logi chwng je chini ADC hapang bai je blanket rok rohorjakmani, omo bo chwng sate sate nogo nogo thangwi je chukjakya nukhung rokno chwng obo bo bakjagwi tongo. Omo jotono chini EM ni chaitumung baino o je tini bakjakmani je distribution obo khaijak tongmani, obo chini EM ni chaitumung baino khaijagwi tongo. Bwskango. Bwskang salo bo bonde hai khe teibo. Bwskangni salo chwng teibo uansukjak, phainai chwng o koi dini no chini hangraini pore chwng kwbangma manwi khwtwng rok chini MDC fund bai je rwna hwnwi tongmarok, chwng girja rogo rwna hwnwi tongmarok, bibinno chini mondir rogo rwnani, amo chwng joto rwna hwnwi uansuk tongmani, obo jotono rwjaknai, tai chwng public no bo joto jaga no thangwi obo rwjaknai hwnwi chwng chongjak.